Alhamdulillah, wahé ureueng ingat, tanyoe ka taulang nibak seumapa. Nibak teupot nyoe, wahé Usbang, nyoe jeuet ngon ulôn tuan peugah haba, kalon nomor telepon laju lé di sinan, supaya mangat trang tapeugah haba, baik pun neukheun ataupun neukheun saboh syair ataupun nazam, ngon ulôn tuan meunan cit rupa. Aneuk miet cut-cut nyang maté dinoe, óh uroe dudoe dalam syeuruga. Geumat ngon cirik, dimat ngon cirik, taboh tapo, jipreh poma woe blang padang mahsya. Maka bék tutah, wahé Usbang, teukeudi meuninggai bayeue manyak baruna. Di pintoe syeuruga jidong meurintang, mata meumandang u padang mahsya. Jikalon ureueng ramé hana ban, aneuk mata nyan jimanoe ie mata. Aneuk nyang maté lôn boh tamtilan, ibarat pangkai ayah ngon poma. Tapi di poma beuna seumayang. Pujoe Tuhan limong kutika, supaya bagaih meurumpok teungoh deungon aneuk nyan. Meunan keuh macam, wahé syedara. Tapi apabila geutanyoe hana nyang lagée nyan, treb cit Usbang tapreh aneuk nah. Hana geuturi, hana jituri ureueng lam padang, ramé hana ban óh jieu rupa. Di pintoe syeuruga jidong meureuntang, mata meumandang u padang mahsya. Alhamdulillah, wahé urakan. Nyang peunteng beuna keusabaran, wahé syedara. Meukrue teumangat rahmat bak Tuhan. Uroe ngon malam tasyukur beuna. Peurtama, ibadat lam bumoe Tuhan. Nyan keuh pangkai mula peurtama. Cuma keudua, beuna keusabaran. Meuté hai Usbang. Udeb lam rumoh tangga. Tanyoe ka na inong, wahé urakan. Bék gadoh meujan-jan peugét peue nyang na. Maka oleh sabab nyan, wahé rakan droe, ban bandum geutanyoe tuha ngon muda. Cuman cit siat udeb di sinoe. Ata iteupeue droe nyan manusia. Ata hana treb udeb dalam bumoe. Di keumudian dudoe 'oh nyan teuk baru tagisa. Manusia jiteupeue maté, wahé urakan. Inong ngon agam nyan meunan rupa. Tapi walaupun jiteupeue maté, hana jipeusiap pangkai untuk tariwang blang padang mahsya. Manusia mi jiteupeue azeub dalam kuburan, tapi jiabaikan manusia, han jipeusiap untuk pangkai. Deuh ta-eu trang ateueh peurmukaan donya. Nyang le manusia lupa daratan. Tuwoe keu Tuhan mabök ngon donya. Meunyoe mabök tieb uroe Tuhan, sipike pakriban, wahé banda. Meunyoe lalée tamabök teuteugok ijok matam, geutanyoe tabi mumang, wahé syedara. Tapi alhamdulillah neubri lé Tuhan, supaya bék lupa daratan tanyoe manusia. Tanyoe taingat, óh ka leupah tajak, beuna taingat tanyoe tariwang. Óh ka leupah tatran, beuna taingat tanyoe beurayeuk saba. Óh ka leupah taplueng, nyan beuna taingat, wahé urakan. Bék bagaih hana ban jatoh teuntara. Cuman udeb lam donya beuna taingat, meunyoe peureulée geuseulamat óh akhé masa. Tapi meunyoe masa lam donya tanyoe teungku hana taingat, nyan han seulamat óh akhé masa. Nuraka tujoh beurah, syeuruga lapan. Piléh hai rakan, geuyue piléh. Kana nyang loteri teungku. Piléh hai rakan, ré-ré nyang suka. Meunyoe meuheuet nuraka tujoh, Tajak beuteungoh ateueh buet desya nyang ka meuteumé. Meunyoe na meuheuet syeuruga lapan, peubuet amalan ateueh peurmukaan donya. Kareuna geutanyoe wahé Seubang, sibagoe insan udeb ateueh peurmukaan donya, peugét meunasah bak tanoh leubeh. Kheun ureuëng jameun, bak meuteurawéh mi buleuen puasa, pitrah geuyue jok, zakeuet geuyue bri, geuyue ék haji soe na kuasa. Kadang geutanyoe ka mudah raseuki, tatunaikan haji rukon keulima. Meunyoe geutanyoe gohlom na raseuki, wahé umi beurayeuk saba. Tapi insya Allah, Allah akan neubri. Tanyoe berbakti akan pada-Nya. Tapi meunyoe geutanyoe wahé rakan hana keusabaran ateueh peurmukaan donya, nyan cukup that payah. Oh ta-eu ruman. Nyang keu meunan macam le manusia. Ladôm ban udeb beurayeuk reujang. Hana peurkiraan, wahé syedara. Ladôm ban na bacut raseuki geupeugah beujai. Pakon meunan rakan? Kareuna na hawa nafsu bak manusia. Meunan keuh Seubang. Le lupa daratan nyan manusia. Tapi meunyoe tajak teungku bak jalan Tuhan, seuala kadar geujok keu gata, syukur alhamdulillah neubri lé Tuhan. Meunan keuh macam wahé syedara. Alhamdulillah neubri lé Tuhan seuala kadar geujok keu gata. Tanyoe syukur keupada Tuhan. Peurtama syukur wahé rakan, nikmat keuseuhatan bak tuboh ta. Nikmat seuhat geujok lé Tuhan, han sép peumbayaran sinoe lam donya. Geujok nikmat jaroe wahé rakan. Tanyoe hana jawai jeuet tabeuet, wahé syedara. Geujok nikmat gaki jeuet tajak lam bumoe Tuhan. Wahé rakan hana sakét lampha. Geujok nikmat mata nyan oleh Tuhan, barô jeuet tapandang ateueh peurmukaan donya. Teukeudi peubuta oleh Tuhan, seuban bayang pakriban rupa. Tapi ungkoh peudeuh nyan hana peumbayaran. Meunan keuh macam beuna takira. Geujok tuboh oleh Tuhan, geujok keukuatan lom keupada gata. Sinan wajéb tasyukur keupada Tuhan. Phon-phon keumudian, wahé syedara, deungon seuhat tuboh, seuhat pikeran, seuhat banmandum nyan seuluruh anggota, barô geutanyoe tamita raseuki neubri Tuhan. Barô ka na moto, wahé Seubang. Barô ka na pangkat manyang ka jeuet tamita. Kareuna ka seuhat tuboh neubri Tuhan. Maka oleh sabab nyan, wahé syedara, geutanyoe disinan keuh bék lupa daratan. Bék lé taabaikan yoh masa muda. Teukeudi ka trok watée seumayang beudôh u Seubang. Pujoe Rabbana. Cuma 5 minét. Wahé rakan, pane keutinggalan nyan oleh gata? Cuma 5 minét geubri Tuhan, pane keutinggalan peukeurjaan gata? Tiuroe timalam 25 minét. Hai, Seubang. Hana sampai 1 jam pujoe Rabbana. Tapi ureuëng walaupun lagée nyan, wahé rakan, hai dikeureuja. Brat that tuboh, brat that badan, brat that pikeran, wahé syedara. Sikalon ureuëng umi lôn sayang bak watée jibang kutika ata. Kon geujak u seumeujid, wahé Seubang. Gak woe nyang hana ka ibang ata. Padahai jigop dum jak seumayang. Meunan keuh macam óh ta-eu rupa. Meunan nyang ladôm, wahé Seubang. Mati mata inoe jeuet dumpeue jeuet tapeugét. Wahé rakan. Beumacam-macam óh ta-eu rupa. Alhamdulillah neubri lé Tuhan. Inong ngon agam bak rayeuk saba. Geutanyoe banmandum peunuju Tuhan. Uroe ngon malam syukuran beuna. Lagée ibarat, wahé rakan, ka geusampaikan keupada gata. Laju geupeugah, "Bék lupa daratan." Tapi mantong jiabaikan nyoe manusia. Udeb geutanyoe, wahé urakan. Assalamualaikum. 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 Oh, ka putôh doh. Ka putôh telepon, wahé adék lôn sayang, ataupun gurée lôn tuan, sambung teuma. Lé tayang geulayang putôh, beuneung siab taôh lôn koma dua. Neutulông tiga, tiga, tiga teuk gurée telepon putôh. Mungken rakan beuh jeuet tapeugah haba. Alhamdulillah, wahé rakan droe. Nibak uroe nyoe haba teumapa. Tapeugah haba beumacam bagoe. Nyang peunteng beuna taingat keudroe, wahé syedara. Ingat rakan beuingat bak teulamat akhirat donya. Meunyoe geutanyoe hana taingat, pasti khianat óh akhé masa. Toe-toe geutanyoe nyang khianat, meuteumeung laknat óh akhé masa. Meunurot tapeubuet, gét tapeubuet, gét geubalah. Alhamdulillah, teumpat syeuruga. Brok tapeubuet, brok geubalah. Teumpat geupeugah dalam nuraka. Meunyoe peureuté teugok ijok matam, tiep uroe Tuhan meunan keu rupa. Makriban tapeugah, wahé ujuang. Nyang keu meunan macam dum manusia. Manusia udeb ateueh bumoe Tuhan. Inong ngon agam taba-taba. Bék tampaki tiep uroe Tuhan. Geutanyoe kaya óh akhé masa. Oleh sabab nyan, wahé ujuang, bék lupa daratan tanyoe manusia. Nibak uroe nyoe, wahé urakan, neutulông tigon telepon kanda. Mungken tiga teuk jeuet peugah haba ngon ulôn tuan, óh lheueh nibak nyan di lôn ka ulôn gisa. Kareuna di lôn nanggroe lôn teungku jiôh hana ban. Payah tariwang gunong that raya. Paro ngon kulu payah hana ban. Kareuna le that keulaluan moto ngon honda. Moto that raya-raya, wahé urakan. Meunyoe jigilhôi ban nyang ka bala. Oleh sabab nyan, wahé ujuang, telepon reujang, neumui pih kana, neukalon neumui laju beureujang. Beupah ngon ulôn tuan jeuet peugah haba. Meunurot takheun ataupun tabaca nazam. Meunan keu macam nyan manusia. Kadang neukheun taboh diki, na taboh karangan. Ata awak yoh mata muda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngon soe, nak? Dinda. Dinda di pat, nak? Lam Mitra. Pat? Lam Mitra. Oh, Lam Mitra. Silakan, nak. Apa meukeun? Tanyong, meunyoe aneuk miet durhaka ngon ureueng chik, nyan peue huköm jih? Kiban, nak? Meunyoe aneuk miet durhaka ngon ureueng chik, peue huköm jih? Oh, ma neuk hai, meunyoe tanyoe durhaka ngon ureueng chik, nyan ka paléh. Lam donya kureueng raseuki neuk bak meutuwah. Allah hana bri keupada gata, tapi bak watée akhé masa neuraka geubri. Nyang jak, kiban, nak? Kiban, nak? Ah, ci tanyong lam lé. Baré tu bacut. Apa lam? Amat malam na jak abeuet na? Na. Alhamdulillah. Ha, jak beuet. Uroe na jak sikula nak nyoe? Jak sikula. Iji peue nyang ayah peugah patéh? Ya. Ha, nak ah. Ha, di meuhan tapatéh. Nyan tanyoe ka lagée bunoe peugah, bék jeuet keu lagée amak ramayang nyoe. Na diki awai. Aneuk lupa nang yoh saboh masa. Jih durhaka neuleuh. Meunyoe durhaka ngon ureueng chik han tamong syeuruga tanyoe. Ka nyoe nak? Ya. Jeuet, sikheun seulaweuet saboh nak? Seulaweuet peue? Seulaweuet Nabi nyan. Sallallahu wasallam ala nabi. Sikheun nak? Sayyidina. Ya. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Iya. Sikheun lam ukeue nak jeuet, ukeue lam. Mata ji. Rahmat Allah ateueh Nabi neubagi keu bandum umat. Laén-laén cit kheun peue? Seulaweuet laén cit kheun. Seulaweuet pulang. Le seulaweuet memang, nazam-nazam jeuet, rukon 13 jeuet na? Hana that jeuet. Hana that jeuet na. Laén peue jeuet lé? Haum jeuet. Meunyoe salatullah cit kheun. Salatullahi salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullahi salamullah ala Taha Yasin. Rasulillah. Ya. Wa wasalna. Tawassalna bi bismillah minal hamdi Wa bil hadi. Rasulillah. Wa bil hadi Rasulillah. Wa bil hamdi Rasulillah. Ya. Wa qul. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Ya. Siulang lam teuka teuk, salatullah. Salatullah, salamullah ala Rasulillah. Iya. Salatullah, salamullah ala Taha Yasin. Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Laén peue lom jeuet? Hong, hana that. Kon nazam-nazam laén, na nyang peurunoe bak rumoh sikula. Hana that jeuet lé, hana hafai. Han jeuet lé. Gét, gét. Ka aneuk beuh? Jeuet. Gét, gét. Oh, na mantong aneuk beuh? Jeuet. Gét, alhamdulillah. Ya, ni kalon. Sidroe aneuk wahé urakan ditanyong bak ulôn tuan ngon ayah meunyoe durhaka. Jadi meunyoe durhaka ngon ureueng chik ngon poma badan, akhé keulakuan pasti neuraka. Han mungken neujok syeuruga, wahé urakan. Kareuna pakon dosa bak Tuhan meulipat ganda. Wahé aneuk nyang that lôn sayang, patéh haba nang tinoe lam donya. Tajak beugét bak jalan keubaikan, supaya geuridha lé Tuhan pasti tamong syeuruga. Alhamdulillah neubri lé Tuhan inong ngon agam beurayeuk saba. Mungken hanya 'oh noe nyang patôt kamoe sampaikan. Insya Allah teungoh gurée ulôn tuan lôn sambông teuma. Meunyoe na panyang umu neubri lé Tuhan, pasti lôn tuan meuteumé teuma. Lôn tuan Syekh Sofyan dari Lhong, seluruh kru kerabat kerja Aceh TV mengucapkan ribuan terima kasih kepada ureueng chik lôn mandum, dan insya Allah mudah-mudahan teungoh meunyoe na panyang umu lôn, pasti meuteumé teuma. 'Oh noe kamoe sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.